Herkese TV8 ekranlarından günaydınlar diliyorum. Mutlu bir gününüz olsun. Bu sabah sizlere ne anlatacağız? Önce gene kendimi tanıtarak başlayayım. Ben Operatör Doktor Altuğan Cahit Tural, plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanıyım. Bugün birçoklarımız biliyorsunuz daha önceki programlarda botoksu da anlatmıştık. Dolgu ismini botoks kadar duyuyordur. Yüzüme dolgu yaptırdım, işte dudağıma dolgu yaptırdım. Dolgu nedir acaba? Dolguyu biz ne zaman yapıyoruz? Her yaş grubuna uygun mu? Gibi birazcık konuyu derinleştireceğiz ve size kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle yüzde bizim sıklıkla gördüğümüz iki tane yaşlanma izi var ve zaman içinde hepimiz bunlara aslında maruz kalıyoruz ve yaşıyoruz. Yüzümüz öncelikle sarkıyor ve içi boşalıyor. Ben hastalarımıza anlatırken de hep bu iki maddenin üzerinde çok duruyorum. Aşağı doğru gelmesi, yerçekimine yenik düşmesi ve içindeki hacmin yani dolgunluğunun azalması. Eğer biz aynı boy kiloda olsak bile, bakınız yani bir yüzde hiç kilomuzu kaybetmesek bile, yani yıllar geçse bile, aynı kiloda kalsak bile yüzün hacmini kaybettiğini görebiliyoruz ve yüz zayıflayabildiğini görebiliyoruz. Dolayısıyla aslında içi boşalan ve hacim kaybeden bir yüz anatomisini düşünürseniz aslında yerine hacim koymak akıllıca ve mantıklıca olduğunu düşünebiliriz. Burada en önemli nokta over correction dediğimiz, yani yüzde fazla dolgu miktarından biraz hekimler olarak kaçınmamız gerektiğini biz hepimiz farkındayız ve bu noktada hastalarımızı da dizginlememiz gerekiyor. Dolguyu biz hangi bölgelere yapıyoruz ve hangi yaş grubunda başlamamız lazım? Aslında 20'li yaşlardan itibaren birçoklarımızın doktorların kapıları çalıyor ve daha genç profil dediğimiz hastalarımızın da dolguya bir ihtiyaç duyduğunu düşündükleri bir dönem. Ama dolguda ihtiyaca şöyle karar vermek lazım. Yüz anatomisinde kadın ve erkekte bambaşka oranlarımız var ama yüz anatomisinde hacimle durması gereken işte şakak bölgesi gibi, elmacık bölgesi gibi, çene bölgesi gibi, işte dudak bölgesi gibi bölgelerde acaba yeterli hacim var mı? Öncelikle buna karar vermek lazım. Çeneyi, burnu ve diğer bütün unsurları birlikte değerlendiriyoruz ve orada bir hacim eksikse müdahale etmek istiyoruz. Aslında dolguyla liquid facelift kavramı var, işte birçok kavram var. Dolguyla aslında yüzün her tarafını bir yüz germe gibi tedavi etmek tarzında yaklaşmıyoruz olaya. Dolayısıyla hacim eksilen bölgelere hacim kazandırmak adına, yani sarktığını düşündüğümüz bölgelere lifting yapmak bambaşka bir şey. Yani lifting yapmak adına dolguyu kullanmıyoruz. Sıklıkla uyguladığımız bölgeler şakak bölgesi, çene hattı, jawline hattı, çene ucu, elmacık kemikleri gibi bölgelere dolgu yapılabilir. Ama burada çok önemli bir nokta var. Yani tüm izleyenlerimizin bence bunu iyi kavramaları lazım. Biz hacmin eksildiği alanlarda dolguya başvuruyoruz. Ama mesela yüzümüzde yorgun bir bakış var, yüzümüz aşağı sarkmış. Aslında temel sorun sarkmaysa dolgu işlemi bizim ilk çözüm kanallarımız içinde yer almıyor. Dolayısıyla yani yukarıdaki dokuların içini hacimlendirelim ve yüzü yukarı kaldıralım dediğimizde aslında yüzün formunu biraz değiştirmiş oluyoruz. Dolayısıyla benim güncel yaklaşımımda ve birçok hekimin de bence bunu tercih ettiğini düşünüyorum ve biliyorum. Hacim eksilen bölgelere, mesela şakak bölgemizde hacim eksildi. İşte ne bileyim, elmacıkta biliyorsunuz 30 yaşlardan artık sonra kemik rezorpsiyonu oluyor ve kemik erimesi başlıyor. Elmacık bölgesinde öyle. Çene hattında gene kemik yapıda ve yumuşak dokuda eksilmeler oluyor. Bu bölgelerde dolguyu çok güvenli bir şekilde uygulayabiliriz. Çünkü orada hacmin azaldığını düşünüyoruz ve daha genç ve fresh görünmenin yolu orada eksilen bir şey yerine koymak olarak söyleyebiliriz. Burada profilimiz aslında çok değişti. Biyomedikal mühendislik de bu konuda çok kafa yoruyor. Dolguların hepsi 8-9 ay sonra eriyip acaba yüzümde bir daha hiç kalmayacak mı sorusunun cevabını akıllı dolgular cevap verdi. Ve artık yaptığımız dolguların aslında %15-20 gibi bir kısmı kendi hacmimize dönüşüyor ve kendi dokumuza dönüşüyor. Çünkü içeride stimülasyon prosesleriyle, yani stimülasyon işlemleriyle yüzün kendi dolgunluğunun artmasına sebep oluyor. Dolayısıyla artık sadece dolgu değil, akıllı dolgular da var ve yüzümüzde yeterli hacmi kazandırmak için dolgu işlemlerine bu manada başvurabiliriz. Ama ben overcorrection diyorum, yani fazla dolguya da çok karşıyım. Dolayısıyla yüzde ekspansiyon, cildi esneten ve başka bir forma kavuşturan, cildi zorlayan aşırı dolgu kullanımına da karşı çıkıyorum. Dolayısıyla siz de bu konuda bir destek almak isterseniz mutlaka bir plastik cerrahi uzmanına başvurun. Hacmin azaldığını düşündüğünüz yerlere dolguyu uygulayabilirsiniz. Orada bir güvenlik sınırımız var ama bu sınırı aşmadan küçük dokunuşlarla güzellikler kazanabilirsiniz diyorum. Herkese mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.